Saludi a totus, seu Elisabetta Lecca e seu una maista de sardu. Oi apu portau s'esperièntzia cosa mia cun is pipius de sa scola de sa picinnia. Si potzu nai ca is pipius imparant luegu e imparant cun gana, ca non faint diferèntzia intra inglesu, frantzesu, sardu, italianu, ma tenint abisòngiu de intendi fatu fatu su fueddu, de intendi fatu fatu su chistionu de sa lìngua, siat unu saludu, unu contixeddu, una ninnia. Duncas est de importu mannu a tenni una continuidadi in sa scola, ca su sardu depit essi veicolari e curricolari, depit essi mezu, aina, in totu is atividadis e depit sighiri sa programatzioni de sa scola. Custu est unu traballeddu chi eus fatu in una pariga de iscolas, si narat Sa babaiola in colori de prata, est su contu de una babaiola chi si ndi scidat e non tenit prus is puntineddus e poi atobiat atrus animaleddus e arrennescit a otenni torra is puntineddus cosa sua. E nudda, custa est invecis Cicita, Cicita est un'amiga mia e de is pipius, Cicita chistionat sceti in sardu, duncas issa intrat in iscola e saludat in sardu, si presentat in sardu, narat comente est fata, comente istait, si est biatzedda o si est apuntorada, chistionat de su tempus, totu in sardu.